Para iti damagay ayam, naka-record iti pakasaritaan iti FIFA ni football star Lionel Messi kalpasan ang nabigbig nga highest scorer ti World Cup. Naaramid ti Argentinian football star ti record iti pangabak dato 0 kontra Austria iti agtultuloy 2026 FIFA World Cup. May palagip nga ditawen 2016, inyanunsyo ni Messi iti panagretiro na kalpasan iti pan nakaabak da iti Chile iti Copa America Final no sa din no saan anay isarek iti penalty kick. Kalpasan iti dandali sa nga pulo at awen menudwa nga aldaw sakbay iti may ka-39 a panagkasangay na ket nagayayam manen dayto iti reigning champion team nga Argentina ket nagbalin nga all-time leading scorer nga daan iti 18th goal. Dayto yan ti maikay-name a World Cup appearance ni Messi. Dedan ti damagayayam para iti Bombo ni Senbios, Siak ni Bombo Jonathan Cabildo, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information basta radyo. Bombo!